และเรารู้ว่าพระองค์สำแดงให้เราเห็นทุกสิ่งอย่าง And I believe part of that restoration is all that you've ever spoken, all that you've ever released to your people is ours. และเราเชื่อว่าสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้และสิ่งที่พระองค์ได้ให้เขียนเอาไว้ทั้งหมดจะเป็นของเรา And God, we want all of you. เราต้องการทั้งหมดที่เป็นของพระองค์ And Lord, we accept from your hand all of your word. เราขอรับจากพระหัตถ์ของพระองค์ทุกถ้อยคำของพระองค์ And Lord, we understand that Jesus became the ultimate sacrifice. เราเข้าใจว่าพระเยซูนั้นมาเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่ขอพระทัย We don't have to offer bulls and lambs for our sins any longer. เป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แล้วเราไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องสักการบูชาต่อไป But there's still so much that your word communicates that we want to understand and to obey. เรามีอีกหลายถ้อยคำของพระองค์ที่เรานั้นต้องเข้าใจและเชื่อฟัง So God, open our hearts very wide to understand and to receive from you all that you have for us. ขอเปิดใจเราให้กว้างที่จะรับจากพระองค์เพื่อที่จะเข้าใจ In Jesus' name. ในนามพระเยซูอาเมน Amen. All right. Amen. So tonight I'm going to share with you just some notes on the talit. Let's all say that talit. ได้เราพูดทันที Talit is the Hebrew word for prayer shawl. ทันทีนะคะเป็นภาษาฮิบรูถึงผ้าคลุมอธิษฐาน It's the prayer shawl. ผ้าคลุมอธิษฐาน The other word that you need to know is the word tzitzit. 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 Now, so this is tricky. It's Hebrew. It's a T-Z, and I know Z is your favorite letter. So you put your tongue behind your teeth, ให้เอาลิ้นไปไว้ข้างหลังฟันบนนะคะ and you make a T, but you make a Z at the same time. Z, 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 Z. Yeah, you're doing good. Z, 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 Z. Yeah, so it's T-Z-I-T, Z-I-T, Z-Z, Z-Z. And that's the Hebrew word ที่สี่คำฮิบรูนั้นก็คือ for the tassel that is tied on the prayer shawl. ก็คือเป็นเหมือนเชือกที่ห้อยลงมาจากปลายของผ้าคลุมอธิษฐาน It is actually, as I said the other day, the tzitzit is what actually sanctifies the prayer shawl and sets it apart as something holy to God. ค่ะและจิจิอันนี้นะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่ชำระที่ชำระให้ผ้าคลุมเนี้ยบริสุทธิ์แล้วก็แยกเอาไว้จำเพาะ So what we're going to do, I want to read the story where the tzitzit was first given to the children of Israel so we can understand why it's important. ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าจิจิอันนี้นะคะถูกเขียนไว้หรือบันทึกเอาไว้นะคะให้กับคนอิสราเอลในตอนนั้น So we're going to go to the book of Numbers. Book of Numbers chapter 15 and we're going to start with verse 32. เราจะไปที่หนังสือกันดารวิถีนะคะบทที่15 And this is the story that's behind the commandment that was given to tie tzitzits on the garment. จะมีพระบัญชาของพระเจ้านะคะให้ผูกจิจิเนี่ยนะคะไว้ที่ปลายของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย So if you remember when we spoke about Shabbat, you guys remember Shabbat? Yeah, what's Shabbat? ซาบาโต Yeah, Shabbat is the Hebrew word for Sabbath. ชาบาก็เป็นภาษาฮิบรูซาบาภาษาอังกฤษภาษาไทยซาบาโต Yeah, got it. And remember when God gave them the commandment for the day of rest, for the Sabbath, that they weren't to do any kind of work. They weren't to gather wood, they weren't to gather food, they were to take a complete rest. เราคงจะจำได้ว่าตอนที่เราพูดถึงวันซาบาโตเนี่ยมันจะเป็นวันพักของเราเราจะไม่ทำอะไรเลยก็คือไม่เก็บรวมอาหารหรือว่าทำสิ่งใดๆสักพัก So this story happens on the Sabbath, on Shabbat. แล้วก็เรื่องของจิจิเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงของ
เรื่องของวันสะบาโต All right, chapter 32. Verse 32 of chapter 15. การนำวิถีบทที่15ข้อ32ค่ะ While the people of Israel were in the desert, they found a man gathering wood on Sabbath. ขณะที่คนอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารพวกเขาพบชายคนหนึ่งไปเก็บฟืนในวันสะบาโต So what was wrong with that? What was he doing that he should not have been doing? อะไรที่มันผิดก็คือเขาไม่ควรทำการเก็บฟืนในวันสะบาโต What was he doing? เขาทำอะไร What was he doing? Say it, Esther. He was outside picking up wood, probably for a fire. เขาออกไปข้างนอกและเก็บฟืนเพื่อจะมาน่าจะมาทำกองไฟ He was working on the Sabbath. เขานั้นทำงานในวันสะบาโต There were some people who found him gathering the wood. What are you doing? And they brought him to Moses, to Aaron, and to the whole congregation. So they took this man and they brought him before Moses and Aaron and all the people. แล้วก็มีคนไปพบเขาเก็บฟืนก็เลยนำเขามาหาโมเสสอาโรนแล้วก็ทั้งชุมนุมชนทั้งหมด So they took the man and they put him in custody. That means they actually probably put him in jail, like in a room somewhere that they hold him. เขาก็คุมตัวชายคนนั้นแต่น่าจะเหมือนกับเอาไปไว้ในห้องขังด้วยกัน Because it had not yet been decided what to do to him. ที่เขาจับไปเขาไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไง Now God has already told them what to do with somebody if they break the Sabbath. Do you guys remember? What was that? แต่พระเจ้าบอกอยู่แล้วว่าใครที่ผิดในวันสะบาโตเนี่ยจะถูกทำยังไงเราจำได้ไหมคะว่าพระเจ้าบอกว่าให้ทำยังไงสำหรับคนที่ละเมิดวันสะบาโต Does anyone remember? ใครจำได้ไหม No? Yeah. Ben remembers. They were to be put to death. จะต้องทำให้ถึงตาย That's really serious. จริงจังมากเลย This guy was picking wood. That doesn't seem like a big deal, right? แค่เก็บฟืนมันอะไรเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้น Yeah, and like maybe do a few dishes. I used to think that I just do a few dishes. It's not a big deal. ถ้าเหมือนฉันนี่ว่าก็แค่ทำกับข้าวก็2-3อย่างมันเรื่องใหญ่อะไรใช่ไหม But here God is trying to train his people to obey him. แต่พระเจ้ากำลังต้องการฝึกคนของพระองค์ให้เชื่อฟังพระองค์ To take his word very seriously. ให้จริงจังกับถ้อยคำของพระองค์ And there's something about Sabbath that's written in the sky. It's written in the word. It was in the creation. God has written it into this realm and wants it observed. พระเจ้าเนี่ยเขียนเรื่องของวันสะบาโตไว้ไม่ได้บนท้องฟ้าก็คือในเรื่องของการทรงสร้างแล้วเสร็จพระองค์ก็พักพระองค์ก็เลยเขียนเรื่องราววันสะบาโตไว้ตามที่ต่างๆเพื่อเรานั้นจะได้รำลึกถึง So verse 35 says that Moses went to God, went to Adonai, and God said to him, "This man must be put to death. The entire community is to stone him to death outside the camp." แล้วโมเสสก็ไปถามพระเจ้าบอกกับโมเสสว่าชายคนนั้นจะต้องถูกลงโทษถึงตาย So God is reminding them, "This is what I've already told you, and this is what you must do." พระเจ้าก็คือเตือนความจำว่าเราบอกแล้วว่าให้รักษาวันสะบาโตและผิดก็คือลงโทษถึงตาย So the whole community of people, the whole nation of Israel brought this man outside the camp, and there they stoned him until he died, as Adonai had Moses. แล้วชุมชนทั้งหมดนั้นก็ได้พาตัวชายคนนี้ไปแล้วก็เอาหินขว้างเขาตายที่นอกค่าย Now I guarantee you, all the people who were doing this, having to throw stones at this man, it was a picture to them that God meant what he said. This is very serious to God, that you keep his Sabbath holy. คือภาพที่ว่าคนนะคะต่างหยิบหินแล้วก็พากไปที่ชายคนนั้นทำให้ภาพให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยจริงจังกับถ้อยคำของพระองค์ And I can guarantee you, probably the spirit of the fear of the Lord came upon those people, so that they wouldn't disobey God anymore. แล้วก็เชื่อว่าพระวิญญาณความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยก็ลงมาบนทุกคนที่เขาคว้างหินก็ได้กลัว Yeah, the people realized we've got to obey this commandment.
เขาจะต้องตระหนักด้วยว่าเขาต้องเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า But merciful God, He devised a plan to help them in verse 37. แต่ว่าพระเจ้าผู้เปลี่ยนไปด้วยพระเมตตาเนี่ยก็ได้วางแผนที่จะช่วยพวกเขา Adonai said to Moses, "Speak to the people of Israel and instruct them to make through all their generations tzitzit on the corners of their garments." ในข้อที่38นะคะจงพูดกับคนอิสราเอลและสั่งพวกเขาให้ทำผู้ที่มุมของชายเสื้อคลุมตลอดชาติพันธุ์ของเขา Now, most translations just say a tassel, but it's very specifically this kind of tassel. Tzitzit. ก็คือฉบับแปลบางอย่างก็ใช้คำว่า Tassels, the English word. I don't think they say it. แต่ว่าอันเนี้ยภาษาฮิบรูก็คือชิซีที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งไว้ทำ And God said to put with this tzitzit on each corner a blue thread. So I don't know if you noticed my tzitzit, but it's wrapped with a blue thread. It's the predominant color that you see on it. แล้วพระเจ้าบอกว่าให้เอาได้ายสีฟ้ามาทำนะคะนี่คือจีเนี่ยติดไว้ที่มุมทั้งสี่ของชายเสื้อ It is to be a tzitzit for you that you can look at. เจ้าทั้งหลายจะได้มองดูที่ผู้นั้น You're to look at it and you're to remember all of God's commands and to obey them. และจดจำพระบัญญัติทั้งหมดของพระยาเวห์แล้วปฏิบัติตาม So that you won't go around wherever your own heart and your own eyes lead you to prostitute yourselves. เพื่อเจ้าจะไม่ทำอะไรตามความพอใจของเจ้าหรือตามที่ตาของพวกเจ้าอยากเห็นซึ่งนำให้เจ้าหลงไปเล่นชูตามนั้น But it will help you remember and obey all my commandments and to be holy for your God. แล้วผู้นี้จะพูดว่าทำเพื่อพวกเจ้าจะจดจำและทำตามพระบัญญัติทั้งหมดของเรา I am Yahweh, your God, who brought you out of the land of Egypt in order to be your God. I am Yahweh, your God. และเป็นคนบริสุทธิ์แด่พระเจ้าของเจ้าทั้งหลายเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า So God gave these tassels then to the children of Israel for them to wear on their bodies, to wear on their clothes, so that when they see the tassels, they'll remember, oh yeah, I have to obey God. Because he says your eyes are going to wander and your heart is going to wander. And I want you to remember to obey me. พระเจ้าก็ให้คนอิสราเอลเนี่ยเอาผู้เนี้ยห้อยไว้ที่ชายเสื้อสีเพื่อที่เขาจะจดจำพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าเวลาตาเขามองไปที่เป็นตานะหรือมันทำให้จิตใจเขาเนี่ยก็ล่องลอยไปตามสิ่งที่เขาเห็นแล้วตามความคิดของเขาแต่นี้จะเตือนให้เขาจดจำ So พระบัญญัติของพระเจ้า with the tzitzit on the outer garment then, it becomes a reminder to them. They see them on each other's clothes, they're hanging on their clothes, and then they remember, and then they do what they're supposed to do, and they be a people who are holy to God. และแต่ละคนเนี่ยก็ห้อยผู้เนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นผู้นี้ตลอดที่ชายเสื้อของคนอื่นด้วย เพื่อเขาจะได้จดจำพระบัญญัติของพระเจ้าเพื่อเขาจะได้เป็นคนบริสุทธิ์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า So I'll tell you what got Scott and I interested when we were reading through the Bible and we were trying to learn about God's ways, its holidays, and keeping cycles. We came across this story, and God really highlighted it and said, I want you to do this. คือขณะที่ฉันกับสกอตเนี่ยศึกษาวิถีทางของพระเจ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติวันหยุดต่างๆจนเราก็มาถึงเรื่องนี้ค่ะเรื่องติดผู้ที่ชายเสื้อคลุมเนี่ยพระวิญญาณพระเจ้าเคลื่อนมากในใจให้รู้สึกว่าต้องไฮไลท์ตรงนี้เลยต้องพูดถึงตรงนี้ We did some research and we learned about the Hebrew prayer shawls. We didn't know anything about them. We didn't even know that they existed in our world today. แล้วดิฉันก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวของผู้ติดชายเสื้อเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยเข้าไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ต It wasn't yet common practice for Christians to actually have prayer shawls and tzitzits at that time when they were discovering this in America. Yeah, we just knew nothing about it. ก็คือเราไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะ So we
we said, okay, God, so we need to know how to do this. So we did research, and we found how the Hebrews tied these tzitzits and the meaning, the significance of the knots that are tied on there. And I'll tell you about that. ฉันก็เลยไปค้นคว้าดูว่าจะร้อยได้ผู้อันเนี้ยยังไงแล้วก็จะ Yeah, tomorrow, of course, I told everyone to bring a piece of fabric or a shawl or a scarf of some kind, and I will teach you, and we will do this. We will make these so you can have your own prayer shawl. It'll be awfully fun. แล้วก็ไปค้นคว้าหาความหมายของมันด้วยว่ามันยังไงเพื่ออะไรแล้วก็เหมือนที่บอกทุกคนไว้นะคะเมื่อว่าวันศุกร์เนี่ยจะให้คนเตรียมผ้าแบบนี้มานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาได้มาการเอาได้มาจะมาสอนทำ So here's the story, and God initially tells them, but in the book of Deuteronomy, when Moses writes out the 613 different laws that God gave to him, this commandment, Deuteronomy 22:12, it says, make tzitzits on the corners of your garments. And so it was actually written into the law too. It became part of ตอนที่โมเสสนะคะเขียนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเนี่ยเป็น200 กว่าข้อเนี่ยนั่นหนึ่งในนั้นมีอยู่ที่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่12ข้อ12ท่านจงทำผู้ห้อยไว้ที่มุมทั้ง4ของชายเสื้อคลุมของท่านซึ่งท่านใช้คลุมตัว It says you are to make for yourself twisted cords on the four corners of the garment you wrap around yourself. แต่ในเล่มหัวใจนี่ก็พูดอีกหนึ่งนะเอาเหมือนกันก็คือทำไว้ทั้ง4มุม And those twisted cords are the ของชาย tzitzit. เสื้อคลุมแล้วก็เสื้อคลุมก็จะเอามาพันรอบตัว So this became a part of the Hebrew practice, and even today, Orthodox Jews, you'll see tassels that hang down from their garments, from their clothes, and those are the tzitzits that have been passed down for generation and generation. They still tie them คริส today. เตียนที่เป็นแบบพวกคุณคริสเตียนยิวแบบออร์โธดอกซ์เนี่ยทุกวันเนี้ยเขาก็ยังยิว Yeah, the You Hebrews, Orthodox. the Israelites, the ยิวออร์โธ Israelites. ดอกซ์ก็ยังใช้อย่างยิวนะยังใส่ผู้ห้อย And so they have these tassels, but when you look at their tassels, they're all white. There's no blue thread for the most part in their tassels. แต่ว่าของเขานี่จะเป็นสีขาวนะไม่ได้เป็นมีสีฟ้าแบบนี้ And I'll tell you an interesting story on why the blue thread. It turns out the blue thread, the actual blue thread for the tzitzits, comes from a dye that is from a certain snail that's in the Mediterranean Ocean. ก็คือที่มันต้องเป็นสีฟ้าเนี่ยเพราะว่าสีย้อมเนี่ยนะคะแรกมันมาจากสีย้อมที่มาจากหอยทากที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน And when the temple was destroyed in the year 70, ตอนที่พระวิหารถูกทำลายในปี 70 this snail disappeared. หอยทากเนี้ยหายไป And they couldn't manufacture the dye any longer to make the tzitzit. เขาก็เลยไม่สามารถทำได้สีฟ้าได้อีก And so the Hebrew people from then on only tied the tzitzits with just white threads, kind of as a sign of mourning, but also because they couldn't find the blue เขาก็ dye เลย anymore. ร้อยพูดเนี่ยด้วยได้สีขาวก็มันก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าโศกเลยที่วิหารถูกทำลายไปแต่ว่ามันนอกจากนั้นคือเขาไม่สามารถหาสีย้อมผ้าที่จะได้มาจากหอยทากมันนั้นได้แล้ว And so they've been without this dye for all these thousands of years now. And when the children of Israel were given back the promised land in 1948, and then the years following that, they discovered this snail again. แล้วก็เขาเนี่ยก็สูญเสียสีฟ้าเนี่ยไปที่เราเอามาทำได้เนี่ยไปหลายพันปีจนมาปี 1948 ที่เขาได้รวมชาติกันอีกครั้งหนึ่งและปีหลังจาก 1948 ปีนึงเนี่ยเขาพบหอยทากที่กลับมาอีกแล้ว So it had gone obsolete. It was like extinct, no snail. But after Israel became a nation, the snail came back. It's คิ pretty ดดู cool. ว่ามันหายไปตั้งนานจนตั้งแต่วิหารถูกทำลายจนหลายพันปีมารวมชาติได้หอยทากที่กลับมาแล้ว So now again, this snail is being used to make the blue dye to tie the tzitzit. ตอนนี้เขาก็เลยสามารถทำได้สีฟ้าเพื่อมาทำผู้ได้แล้วเพราะว่า
หอยทากนั้นกลับมาแล้ว So let me just tell you a little about the numbers. There are 5 sets of double knots. ก็จะมีนะคะ5เซตของก็จะมีปม5ปม 5 knots นะ Yeah, 5 double knots. And these double knots, เป็นปมแบบคู่ด้วยนะคะ that means there's 2 wraps of knots each one. And the meaning behind them is there's 5 knots, and 5 is the number of grace. เลข5เนี่ยมีความหมายเลข5คือเลขของความหมายของพระคุณ But there's 10 single knots if you count them individually, which is the number of God's commandments. And so this means that there is grace in obeying God's แต่ถ้า commandments. เรานับปมเป็นอันๆเนี่ยจะได้ทั้งหมด10ปม10ปมนี้ก็คือกฎ10ข้อกฎพระบัญญัติ10ข้อของพระเจ้า Now there are specific numbers of coils between those knots. There are 7 coils, 8 coils, 11 and 13. Not on this one, but I'll explain it in a minute. ก็จะแล้วก็ตอนที่ทำผู้นะคะก่อนจะมาถึงมัดปมก็จะมีแบบ7แล้วก็มี11 Yeah, 7, 8, 11, มี 13. 7มี8แล้วก็มี13 And those all have different meanings. The 7 is the representing of the 7 heavens and the 7 spirits of God. 7เนี่ยเลข7ก็หมายถึงพระวิญญาณทั้ง7ของพระเจ้า And then they make 8 in the next slot because 7 and 8 equals the number 15, which is the first part of God's name, Yod He, as in Jehovah. ต่อไปเซตที่2ก็จะเป็น8เอา7มาบวก8ได้15ซึ่ง7บวก8 15นี่ก็จะหมายถึงรวมแล้วนะคะได้15นี่ก็คือเป็น 15 is the total number. And so 10 is the meaning of Yod and He is 5. เลข10เนี่ยก็คือ letters of God's หมาย name. ถึงยานะคะเลข5คือเวก็เป็นพระนามของพระเจ้า Technical. The next wrap is 11 wraps, which is the other 2 letters of God's name, Vav He. ต่อไปเนี่ยเซตต่อไปก็จะถักทั้งหมดนะคะ11รอบแบบนี้6มาจาก6บวก5 6นะคะก็คือวาเป็นภาษาฮีบรูนะคะวากับเฮเป็นพระนามของ So Yod He Vav He is the Yahweh. That's the spelling in Hebrew of แต่ Yahweh. รวมแล้วคืยาวเวนะคะ And then 13 is the last set of wraps, and that is the numerical value for Echad, which means 1. And so the whole meaning here is there is grace to follow God's commands, and it's grace to follow Yahweh is 1, the one God Yahweh. ค่ะแล้วก็เซตสุดท้ายจะเป็น13นะคะ13เนี่ยตรงกับคำว่าภาษาฮีบรูนะคะอิกขาดนะคะซึ่งแปลว่าหนึ่งเดียวก็คือพระเจ้าองค์สูงสุดนะคะหนึ่งเดียวก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ข้างบนลงมาถึงข้างล่างนะคะก็จะมีความหมายว่าพระคุณของพระเจ้าที่จะช่วยให้เราปฏิบัติตามกฎบัญญัติ10ประการของพระองค์นะคะแล้วก็พระนามของพระเจ้า So the total number of wraps พระเจ้า here อง means ค์แท้สิ้นแท้องค์เดียว Elohim Echad. Elohim Echad. It's how you say it in Hebrew. God is one. แล้วก็คำว่าเอโลฮิมเอคานะคะแปลว่าพระเจ้าผู้เป็นหนึ่งเดียว And it goes with the Hebrew prayer that says, Hear, O Israel, the Lord our God. The Lord is one God. ก็เหมือนมันก็จะตรงกับคำอธิษฐานของชาวยิวว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียว And so that's one of the blessings they say when they put their prayer shawl on. They say that, Hear, O Israel, the แล้ว Lord ก็ our เขาก็ God จะ is อ one. ธิษฐานนี้ก่อนเขาจะใส่ผ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียว There is a simple tzitzit that just is the letters of God. It's 10, 5, 6, 5. Yah, He, Vav, He. That's what this is. This is the simple wrap. But the other one is the traditional Jewish wrap. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่คือมันจะมีความซับซ้อนนะคะก็คือแบบนี้จะเป็นรวมชื่อพระนามพระเจ้ามีตั้งแต่เลขแบบที่แสดงมี5 7 8 43แต่พอมันแกะออกมาเนี่ยนะคะตัวเลขพวกนี้จะตรงกับพยัญชนะของในฮีบรูซึ่งจำนวนตัวเลขเนี่ยจะมีความหมายที่เป็นชื่อพระเจ้าอยู่ So there are going to be a total number of 4 threads that we will choose. One of those will be blue, and then there'll be the other 3, any colors you want really. They can be white or they can be any colors to match your garment. Again for the blue in this
The blue has to be blue. We have to have one blue ยังไงก็ต้องเดี๋ยวนี้ก็จะอย่างหัวใจเนี่ยก็คือไม่ได้มีแค่สีฟ้าเดียวเหมือนตอนในพระคัมภีร์บอกแต่ว่าสีฟ้าจะเป็นสีที่เป็นส่วนใหญ่เป็นสีหลักนะคะ The blue thread is called the Shema. สีฟ้าที่เรียกว่าชมา And the word Shema means helper. ชมามีหมายความว่าพระผู้แปลว่าผู้ช่วย This on the candlestick right here is also called the Shema. It's the candle that lights all the other candles. It's the helper candle. The middle one. อันตรงกลางนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะแปลว่าผู้ช่วยเพราะว่าเอาไว้ช่วยจุดข้างๆ So the Shema is the thing that helps, and we know that Holy Spirit, our Jesus and His Holy Spirit, is the helper. So all of life, the other 3 strands, when they're folded over, they're going to make 6 strands, the number of man. So that blue thread wraps around the number of man, and all of life is wrapped with the Holy Spirit. เหมือนที่เรารู้ว่าผู้ช่วยก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะก็ตามอาจารย์ไม่ค่อยทันเนาะให้มันจะลึกๆหน่อยก็คือ can you repeat the 6 number Which one? Oh yeah, the strand. So we've got 4 strands. มันก็จะมีนะคะ4 One is blue. 4เส้นอันนึงสีฟ้า The other 3 strands, they're going to be doubled over, and it'll make 6. 1, 2. แล้วก็เหลืออีก3 อันใช่ไหมคะ3 อันพอเอามาพันแบบอย่างนี้ก็จะได้เป็น6เหมือนเป็น3 คูณ 2 เป็น 6พอมาวางคู่กันเป็น6 And the blue thread wraps around those 6 threads และสีฟ้าเนี่ยก็จะพันรอบ6 เส้นนั้น and binds them all together. แล้วก็มัดให้6 เส้นนั้นมันรวมอยู่ด้วยกัน This reminds us that God is what surrounds all of our lives. ก็หมายความว่าพระเจ้าเนี่ยหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยอยู่ล้อมรอบชีวิตของเรา And so, good. Wow, we're getting through it. I'm glad. ลึกมากเลยค่ะ So, the talit originally was actually more like a shirt, a tunic, or kind of a poncho that they used to wear. ผ้าคลุมมันเนี่ยนะคะตามประเพณีเนี่ยมันจะเหมือนกับเสื้อมาคลุม The commandment is it's supposed to be an outer garment, something you wear on the outside of your clothes. คือจะต้องเป็นสิ่งที่ใส่อยู่ข้างนอก It must have 4 distinct corners, like the shawl has. 4 distinct corners. ก็จะมี4 มุมแบบนี้นะคะ 1, 2, 3, 4. And on those corners, you're to tie the tzitzits. That's what the command was in the Bible. ตามพระบัญชาพระเจ้าถือว่าต้องมี4 มุมคือแต่ว่าของเราอันนี้มันจะเป็นแบบผ้าคลุมหรือว่าถ้าเป็นของยิวที่เป็นธรรมเนียมเลยก็เป็นเหมือนเสื้อมาคลุม So the tunic or the poncho or the jacket became eventually just a shawl that they wore ตอน over นี้ their ก็ shoulders. จะเหลือแค่เป็นเหมือนผ้าคลุมไม่ได้เป็นเหมือนเสื้อข้างนอกแล้ว So the prayer shawl then becomes a symbol of our obedience to God. ผ้าคลุมอธิษฐานเนี่ยก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ถึงการเชื่อฟังพระเจ้าของเรา The commandment was to wear it at all times. So whenever they put on something on the outer, they were to have those. When they went out, they were to have those tzitzits on them. เพราะฉะนั้นคนยิวเนี่ยเขาจะเชื่อฟังพระเจ้าคือเราก็จะออกไปไหนเขาจะต้องใส่เสื้อคลุมที่มีผู้เนี่ยห้อยอยู่4 ข้าง Interestingly, the talit is also used as the canopy that they get married under. Whenever Jews get married, they have this stretched out over the tops of their heads on 4 sticks. แล้วผ้าคลุมนะคะอันที่มีผู้ห้อยเนี่ยคนยิวก็ใช้ในพิธีแต่งงานที่เป็นเหมือนผ้าคลุมเวลาเจ้าสาวเจ้าบ่าวค่ะครอบคลุมเป็นพร้อมกันอย่างนี้ So it becomes the wedding canopy too, that binds a husband and wife ผ้า together. คลุมแต่งงานที่เอามาคลุมทั้งสามีเจ้าสาวและเจ้าบ่าว The idea is that the shawl is to be around us physically and spiritually. ก็เป็นสัญญาณว่าคลุมเราทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณ What was in God's mind when He gave this to the Israelites is that not everybody could come into the tent of meeting to meet with God like Moses did. คือตอนที่พระเจ้า
มีความหมายซ่อนอยู่ตอนที่ให้มีผู้และมีผ้าคลุมอันนี้ก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปที่เต็นท์นัดพบได้เหมือนโมเสส So God gave them their own personal tent in which they could cover themselves and meet with God. พระเจ้าก็เลยให้ผ้าคลุมเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเต็นท์ส่วนตัวของใครของมันนะคะเพื่อเขาจะได้เข้าไปพบกับพระเจ้าได้ And that's why this is called a prayer shawl. มันถึงเรียกว่าผ้าคลุมอธิษฐาน And it actually harkens to the Bible verse in Matthew 6:6, because it says, when you pray, go into your closet and hide yourself. The Jewish root for the word closet is this. It's the shawl. Go into your closet and hide yourself. Veil yourself in my presence and meet with me. คือภาษาเล่มภาษาไทยนะคะพูดถึงมัทธิวบทที่6ข้อ6ว่าส่วนท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นในและเมื่อปิดประตูแล้วจงไปหาพระบิดาที่รับแต่ว่าของอาจารย์ใช้ว่าคลอเซ็ตมันก็จะเป็นเหมือนที่คลอเซ็ตถ้าแปลเรียกเหมือนตู้ใส่เสื้อผ้านะคะก็คือแต่ว่าลากจากของคลอเซ็ตเนี่ยก็คือมันจะตรงกับผ้าคลุมอันนี้ก็คือมันก็จะตรงพระเยซูให้เราอธิษฐานโดยใช้ผ้าคลุมอันนี้คลุมเรา So that the actual Hebrew root of that word, it's not closet. It's actually come into your secret place. Come into your prayer shawl. Come under the talit. Come into the presence of God. It's all the same. คำว่า closet เนี่ยมันเป็นคำภาษาอังกฤษแต่รากศัพท์ของคำนี้ถ้าไปดูในฮีบรูแล้วเนี่ยก็คือหมายถึงเข้าไปอธิษฐานในที่ลี้ลับซึ่งมีที่ลี้ลับเนี่ยคือว่าเนี่ยใต้ผ้าด้วยใต้ผ้า As a matter of fact, most scholars believe that they say Paul as well as Priscilla and Aquila were tent makers. เขาในพวกนักปราชญ์เขาก็ได้พูดถึงอาจารย์เปาโลแล้วก็พริสซิลล่า Priscilla and Aquila. แล้วก็อัควิล่าที่เป็นสามีภรรยาพริสซิลล่ากับอัควิล่าที่เป็นสามีภรรยากัน And I was taught as a kid growing up that this tent making was like the tents people lived in, the nomads lived สาม in. คนนั้นเนี่ยเราพูดว่าเขาเป็นเหมือนคนเย็บเต็นท์ใช่ไหมคะตอนโตขึ้นมาฉันก็คิดว่าคงเขาเป็นคนเย็บเต็นท์อย่างนั้นจริงๆ But the Hebrew word used for tent maker there is the same as the word used for the talit. And so they really do believe that Paul, as a Pharisee, was probably a prayer shawl maker. He probably tied seats on prayer shawl. ค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเราไปดูในภาษาฮีบรูเนี่ยรากของคำว่าคนเย็บเต็นท์เนี่ยคือมันจะตรงกับว่าคนที่ทำผ้าอันนี้นะคะผ้าคลุมไหล่และพร้อมมีทูปซึ่งก็น่าจะเป็นอาจารย์เปาโลนะเพราะเขาเป็นฟาริสีเขาก็คือคนที่เป็นคนคอยทำทูปเนี่ย He probably didn't make tents that people traveled in, but tents that people prayed in. ก็เลยคิดว่าอาจารย์เปาโลไม่น่าทำเต็นท์ที่เอาไว้พักอาศัยว่าเป็นทำผ้าคลุมแล้วก็ทำทูปเนี่ย So the last little thing that I wanted to point out was Jesus and the talit and tzitzit. Because Jesus wore a prayer shawl, he wore a talit. พระเยซูเองเนี่ยนะคะตอนพระองค์อยู่บนโลกพระองค์ก็ใช้ผ้าคลุมที่มีที่มีปูนห้อยด้วย And in Matthew 29, in the story of the woman who had the issue of blood, she had a hemorrhaging for 12 years. Matthew 29 verses 20 through 22. It's just those 3 verses. Yeah, maybe I wrote it down wrong. Which, it's possible. I'm really good at that. Yeah, I might be 19. No, it's Matthew 9. I don't know why I wrote that. It's Matthew 9. Yeah. This is 20. Yeah, it's Matthew 9. Matthew 9, sorry about that. ค่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงพระเยซูกับผ้าคลุมแล้วนะคะเราไปดูในมัทธิวนะคะบทที่9ข้อ20 So here it says that the woman, she thought to herself, if I could just touch, and what the Bible usually says is, if I could just touch the robe, the hem, the edge of his robe, I could get well. เหมือนที่ผู้หญิงคนนึงนะคะที่เขาตกเลือดมา12 ปีที่เขาคิดว่าถ้าเขาได้แค่แตะชายฉลองของพระองค์เนี่ยเขาก็จะ The หายโรค Hebrew root of the word that is actually is the word zitzit. If I could touch his zitzit, I will be healed. แต่ข้อพระคัมภีร์เนี่ยถ้าไปดูในแบบของภาษาฮีบรู
จะพูดถึงว่าถ้าฉันได้แตะผู้เนี้ยที่ชายสองพระองค์ฉันจะหาย It's the same in chapter 14 of Matthew, verses 35 through 36, where it says that Jesus was healing all the people, and many people said that 14, yeah, they begged him that the sick people might only touch the tzitzit on his robe, and all who touched the tzitzit were completely healed. ค่ะในมัทธิวบทที่14ข้อ36นะคะผู้คนที่หายโรคเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าได้ไปแตะชายฉลองพวกแต่ว่าถ้าในพระคัมภีร์แบบฮีบรูภาษาฮีบรูเลยเนี่ยคือแตะชิจิอันนี้นะคะผู้ So that's part of the Hebrew root word of the hem of the garment. It's actually talking about these. ค่ะตามต้นตำรับแล้วนะคะของพระคัมภีร์ในไบเบิลคือผู้ Now, the reason the people wanted to touch the tzitzit is because in Malachi, the last book of the Bible, chapter 4, verses 2 and 3, and this is very important scripture for you guys to get. อันนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญนะคะที่เราจะมาดูในมาราคีนะคะว่าทำไมเขาถึงจะต้องแตะผู้วันนี้ The Bible says in Malachi, มาราคีบทที่ I can find him because my Bible is different because the Jewish Bible doesn't have it last. It has it in the middle verse. It says, "But to you who fear my name, the Son of Righteousness will rise with healings in his wings." That word wings, gotta get the เดี๋ยวขอแปลตามของอาจารย์นะคะเพราะว่าของอาจารย์เนี่ยเป็นพระคัมภีร์แบบของยิวนะคะแบบฮีบรูเนี่ยนะคะแต่ว่าในของภาษาไทยจริงๆจะไม่ตรงข้อไม่เหมือนกันแต่คนที่ยำเกรงชื่อของเราดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรมจะขึ้นมาพร้อมกับการรักษาโรคในปีกอันนั้น The Hebrew root word again for this word wings is the word tzitzit. คือในพระคัมภีร์ที่บอกว่าปีกเนี่ยปีกรากศัพท์ของมันคือมาจากคำว่าผู้ It's actually the same as the scripture I shared on Sunday from Psalm 91, where he will keep you under the shadow of his wings. It's literally the image of the prayer shawl and the tzitzits. And so this is something God, of his image, that he gave to the children of Israel, that you could come under his canopy, come under his tzitzit, come under his wings. ก็คือจะตรงกับที่อาจารย์ได้แบ่งปันไปเมื่อวันอาทิตย์ว่าคนที่เข้าอยู่ในที่กำลังขององค์ผู้สูงสุดภายใต้ปีกของพระองค์คือปีกอันนั้นตรงกันกับคำเดียวกับคำนี้คือผู้ก็คือว่าเหมือนว่าชายของผ้าคลุมอธิษฐานเนี่ยก็มีผู้นี่ห้อยอย่างเงี้ยค่ะอยู่ปกป้องเรา So there was this understanding in the Hebrew mind in Jesus' day that the one who was to be Messiah, healing would become even from the tzitzits of his robe. คือในยุคของพระเยซูเนี่ยคนยิวเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระเมสสิยาเนี่ยจะรักษาโรคเขาได้ถ้าด้วยถ้าเขาได้แตะผู้เนี่ยค่ะ Now the tzitzits weren't magic by themselves. แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้เนี่ยไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรือความอัศจรรย์ด้วยตัวของมันเอง It's not about the tzitzits, except that they're a symbol of something about our God in heaven. แต่คือว่าเป็นเรื่องของพระเจ้าในฟ้าสวรรค์มากกว่า It wasn't the tzitzits that healed the people, it was their faith. ไม่ใช่ผู้นี้ที่รักษาผู้คนแต่เป็นความเชื่อของพวกเขา They recognized that if they touched it and they were healed, then this man was the Messiah. เพราะว่าเป็นความเชื่อของว่าถ้าเขาได้แตะผู้นี้แล้วเขาหายแสดงว่าผู้ชายคนที่สวมใส่นั่นน่ะเป็นพระเมสสิยา Because of Malachi. เพราะว่าถ้าเขาดูตามพระคัมภีร์ในมาราคี So when the people reached out and were touching his tzitzits and they were getting healed, they had the confirmation. This is the one. This is the Messiah.
เพราะฉะนั้นคนยิวที่จับผู้ที่ชายฉลองพระเยซูแล้วหายเนี่ยเขาได้รับการยืนยันว่านี่แหละผู้ชายคนนี้คือพระเมสสิยาตามที่มาราคีได้กล่าว Yeah, so that's pretty exciting to see those connections between what was prophesied about the Messiah and then what he actually did. He had healing in his เพราะฉะนั้น wings. เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะคะที่ว่าในมาราคีได้เผยพระชนะไว้อย่างนี้แล้วก็มาเป็นเรื่องจริงในตอนที่พระเยซูอยู่บนโลกชายฉลองพระองค์นั้นเมื่อคนมาแตะแล้วหายโรค We do know, because Paul did this, that power can be transferred to a garment. เหมือนที่อาจารย์บอกว่าฤทธิ์เดชเนี่ยสามารถส่งต่อมายังผ้าได้เสื้อผ้าได้ They said they took pieces of cloth, quite possibly pieces of prayer shawls, and prayed over them and then sent them to the sick, and the sick were healed. ที่คนที่จับแค่ผ้าเช็ดหน้าของยาโบโลแล้วหายเนี่ยจริงๆผ้าเช็ดหน้านั้นก็จะเป็นผ้าคลุมอธิษฐานนี่แล้วยาโบโลก็รู้ว่าสามารถฤทธิ์เดชการรักษาโรคเนี่ยสามารถส่งต่อที่ผ้าได้ก็เลยตัดแบ่งผ้าออกมาแล้วก็โยนไป So prayer shawl can actually be an effective tool also in healing ministry. เพราะฉะนั้นผ้าคลุมเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้ในภารกิจการอธิษฐานรักษาโรค So tomorrow, bring your cloths and your scarves and your shawls, พวกนี้นะคะนำผ้าคลุมมานะคะ and I will teach you how to tie the tzitzits จะ on ส them. อนวิธีทำชินะคะ It'll be fun. It'll be lots of fun. ค่ะจะสนุกแน่นอนค่ะ So we'll have kind of a party tomorrow, a tzitzit party. เป็นปาร์ตี้ทำชิ Now, and then we're going to sanctify them. We'll anoint the shawls and bless them for the use of แล้ว prayer, เราก็ for จะ healing. ทำการชำระผ้าคลุมแล้วก็เจิมเพื่อใช้ในการรักษาโรค Just so you guys know, so God told Scott and I He wanted us to do this. It actually is for men. จริงๆ If the question is, can women do it? จริงๆแล้วสำหรับผู้ชายแต่คำถามก็จะเป็นว่าผู้หญิงทำได้ไหม The prayer shawl was a male garment in Hebrew. ในฮีบรูเนี่ยนะคะคือผ้าคลุมเนี่ย It's a man's ผู้ชาย garment. เป็นเสื้อผ้าของผู้ชาย Yeah. Yeah, it's a man's garment. But God has equalized men and women. There are no men and women in the kingdom of heaven. แต่ว่าในอาณาจักรของพระเจ้านั้นพระเจ้าให้หญิงชายเท่าเทียมกัน So we now have access to everything the men had access to in Jesus. เพราะฉะนั้นในพระเยซูเนี่ยผู้หญิงสามารถทำได้ทุกอย่างที่ผู้ชายทำได้ Yeah. Yes. Yeah. Thank you, God. Jesus did that for us. So just as the last little bit, when when Jonah was about, he probably was around 5 years old. He was young when God asked us to wear the prayer shawl. ตอนที่พระเจ้าบอกให้ฉันกับสกอตใส่ผ้าคลุมอธิษฐานเนี่ยตอนนั้นลูกน่าจะโยนาน่าจะอายุ5 ขวบ Yeah, he was probably about 5 years old. So this was, 23 to 25 years ago that he said this to us. 23 ปีที่แล้ว And we actually felt like we were supposed to wear the tzitzit all the time. And so we made tzitzits and put special clips on them and actually clip them onto our coats, clip them onto our vests, our jackets, so that when we had an outer garment, we had tzitzits on them. แต่ตอนนั้นรู้สึกพระเจ้าสัมผัสว่าให้ใส่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาผู้เนี่ยไปห้อยกับเสื้อต่างๆที่มีก็คือจะทำเป็นแบบเหมือนมีเข็มขัดแล้วพอจะไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตเสื้ออะไรที่คลุมข้างนอกก็จะเอาผู้เนี่ยไปห้อยติด Now, we don't do it now because at one point the Lord said it was okay for us. We didn't have to wear them all the time. But it was a season where He was training us in His ways, and He wanted us to remember to observe these things. แต่ก็จะช่วงเนี้ยแต่ก็จะมีช่วงที่ไม่ได้ใช้ติดตลอดเวลาเพราะพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องแล้วก็คือจะมีฤดูกาลนึงที่พระเจ้าเรียกร้องให้ติดตลอดเลย And now I'll wear the tzitzit still. Sometimes I have some that I can clip on, but I just do it as I feel God leading me to. แต่นี้ฉันก็จะทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ทำต่อเมื่อพระเจ้านำว่าควรจะต้องติดเพราะนั้นก็เลยจะมีเข็มกลัดไว้ติดเวลาใส่เสื้อตัวไหนที่พระเจ้าวันไหนให้ใส่พูด It's the same with the prayer shawl. I know you may have noticed, like in Sunday, sometimes I'll wrap the prayer shawl around me or put it on because I feel the Spirit of God leading me to do that. พี่น้องอาจจะเห็นว่าวันที่เราฉันนมัสการฉันใส่ผ้าคลุมแล้วมาพันที่หัวก็คือทำตามพระวิญญาณ
Generally, it's a prophetic act or something he's doing. I don't always คือ understand. มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องกิจยากรคือก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าทำตามเพราะมีอย่างนั้น Thank you, Lord Jesus. ขอบคุณที่มีคือ All right, so come to church tomorrow. We'll have our prayer shawl เชิ party. ญมาที่นี่นะคะ Did you find one? What's that? Hebrew prayer shawl? ใช่ ให้ดูเป็นแนวไงว่าอยากจะ